tanggal 2. Sabtu Minggu bisuak nah, 8 juta nyo minta yo. Urang kini nan gagah tu ambiak palaminan ha. Nan limo baleh, 20 juta tu baru gagah. Ah, sagitu lo nyo sanggup nak, baa lai. Padi wak di rumah. Ka manyabik lo 1 minggu tu mah. Patang ko Bang Sugeng disuruah nyo ambiak nyo punyo tu saparo. Ndak tantu dinyo nan punyo urang punyo awak ge dinyo tu. Sawah 4 petak dikawih tanam. Amak se lah yang maurus, amak ado di rumah. Yang di Pasaman ko, sia ge di telepon yo. Damantari se lah nak. Yang Damantari tu mah tolong malau buruang tu. Cubolah telepon Damantari dulu nak. Dah tu, goyang-goyang itu. Goyang dah panik, goyang. Main lato-lato lo juo ndak? Bunyi HP, Dek. Bentar, Dek. Oh, lai, oke. Halo, assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Baa kaba, Da? Sehat-sehat se kan? Alhamdulillah, lai sehat-sehat sajo, Dek. Sadang main lato-lato, ah. Musim jo lato-lato di kampuang lai, Da. Iyo, iko samo urang siko je kan. Ah, kaba ni, Dek? Padi den ni kan alah mulai tabik tu lah, alah kuniang-kuniang aia kan. Ah, saparo alah banyak juo nan apo. Ah, masuak itu Da mintak tolong garoan Da, dari buruang-buruang. Patang taun patang, basuruah Da Sugeng mapuan manggaroan buruang. Nyo ambiak nyo saparo hasil apo den tu. Udah, Dek. Sugiang no jaleh main sosoh san. Ndak ado nak untuang awak nyo, rugi se awak juo nah. Yo, Da tolong. Iyo, Da. Terus se, Da, yo. Ha, Da, makasih, Da, sebelumnyo, Da. Elok bana Uda den ko. Kaulah cinta sejatiku, ku kan selalu menunggumu. Kapan kau datang, kekasihku? Rusak lagu urang dek den. Unggeh lah tibo lah sado eh. Den suruah lalok lah pulang lai den. Baliak tu liak. Oh iyo, baso lah tingga nda tu. Unggeh lah kalian lau pak dia. Ah, tambah lamo tambah banyak eh. Uish. Uish. Eh, iko samo lah mirik kudo nyo ko. Ha, indak eh pai dah. Ai ma dah unggeh ko. Eh, sia lah malau-lau unggeh ko sinan dah. Tapi lain lo gaya ampak den, ndak basorak-sorak eh. Mantari, punduang masiak ampak den. Yalau yo unggeh kamari sado eh. Langkang kapalo ampak den. Eh, Tri. Apo lo gaya tu? Ah, baa? Iko kan sawah denai ko. Manga lo mantari sato lo musuah sia unggeh. Lari unggeh sado ka sawah den. Tu apo lo gaya mantari model iko lo tu, majak cakak namonyo tu. Sudah, Cak? Alah sudah, yo, apo lai? Nah, sawah ko kan sawah denai. Ah, yo. Hanyo suruah den manjago dakek manyabik. Ah, sudah tu, tu gaya den lah. Caro den mausia buruang kaitu. Mako lari sado dari sawah denai ko, buruang-buruang sado. Ndak paralu pakai sorak-sorak, abih suaro, abih tanago sado, ngauno deh. Eh, tunjuak lah caro den tadi, yo. Tunjuak baa? Mode caro, mode iko lo gaya mantari ampak den. Bukan lamak caro mintak tunjuak awak, baa caro eh. Nan berang-berang beboh nak katantuan eh. Kecek lah den majak bacakak. Eh, tunjuak lah den. Ha. Untuak menteri, ya. Oke, pitih lah, mah. Nah, iyolah, lah, lah, tarimo, ah. Biasonyo, Kak, ya? Iyo, iyo. Tapi, iyo, di gang karajoan sado syarat-syaratnyo tu, kan. Ah, syarat den karajoan ko. Ah, nan partamo, Kak, ya. Honda, Kak, harus, Kak, masuakan ka dalam sawah. Ah, Honda den baru dicuci lu. Itu lo saraik. Ai, tetele tadi pak den ko. Tapi kan maikuik syarat den. Itu syaratnyo partamo tu Honda tadi lah dimasuakan ka dalam sawah tadi partamo apo eh. Oh, itu lo. Iyo. Ah, iyolah. Ah, nan kaduo, pai balimau ka dalam banda tu. Buliah barasiah awak. Ah, jadi kalau buruang ni kalau harum-harum badan awak lari nyo lah. Ah, nan katigo, baru buo be gaya-gaya urang basilek san. Ah, tu takuik buruang lah. Ah, tu syaratnyo tigonyo tu. Iko nan ragu den ah. Masuakan Honda ka sawah tu. Lai ndak ka rusak Honda den ko. Itu syaratnyo. Tigo ni ya. Eh, aduh, cik dah lupo, Kang. Sasudah Kang malakukan ritual model tu mah. Ah, tu. Lalok Kang agak sajam tu. Ah, pakai lalok lo. Iyo, mailang-ilang panek namo nah. Tu baru caliak sawah liak, bahasil ado buruang atau indak beko, sudah awak lalok tu. Tu. Ah, cubolah, cubolah. Ah, mudah-mudahan semoga berhasil dek Kang. Makasih banyak, pitih, ya. Oke, ha. Iko nak karajo setan ni tunjuak tari ko. Iyolah, mancubo lah. Mudah-mudahan batua jo cek tari ko. Alah, bana binguang gadang Sugiang. Lo irik-irik Honda lo ka dalam sawah nah. Honda lah dimasuakan ka sawahnyo. Nah, kini malimau lo nyo saraik lai, lah. Hah? Nyo balimau lo? Alah, sudah den balimaunyo, ha. Lansuang lah ka sawah lai. Nan gaya mantari tu lai. Ah, iko lah gaya mantari. Ah, iyolah. Aduh, aduh. Ha, silek ah. Ha, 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 nyo, ha, nyo, ha, nyo. Nyo ajak bacakak buruang agak nah. Ah, alah, ya. Lalok lah leleh sajam tu. Barani unggeh ko. Eh, ka punduak masiak untari. Hanyo unggeh tambah banyak amparnyo. Hus! Wuh! Ah, pulang ken! Pulang ken nyo den. Ai, ndak iyo untari dah ko. Ah, lah banyak abih padi den. Ai, den cari lah untari dah ko. Eh, ko dak batua pangajaran tadi tu ko. Sugeng binguang, lah binguang, lah binguang, lah den kicuah, den kicuah, den kicuah. Dapek pitih 100, 100, mangicuah Sugeng. Eh, untari, iko manyanyi aden ko. Ai, gimo gadang untari ko. Eh, mantari setan. Bakarajoan den ya. Karajo ma ga? Wah, abih sawah den unggeh tu, ah. Kurang sarek ndak? Eh, ka punduak anyuik untari. Aden karajoan sado ai. Nah, itu dah, Giang. Ah, eh. Dah den tunjuakan caro sabana deh. Ambiak tumpak den kilo. Ambiak tumpak tadi tu. Ambiak tumpak den tu. Eh, lari, eh. Run. Aduh. Jatuah, eh. Ah, syukur. Eh, andeh. Eh. Alah, bantuak antu, Mantari. Eh, jan galak, den. Den jatuah, nak tolong, den, deh. Ah, baduto, baduto, mangicuah-mangicuah lah. Yo, Gang, picayo lah, Gang. Apo-apo den suruah, iyo lah, cek, Gang. Bapikia, Gang, harusnyo. Batua indak itu? Eh, andeh. Macam lah tumpah den. Eh, iyo ya. Ai, pitih den mah. Pitih den satu den. Eh, mintak pitih kan kadang lai. Ko pinggang den bara ka bauruk beko, ha, kaki den sakik lah, ha. Alah, ibo lah den tadi. Ambiak den tadi pitih satu den. Alah, pai sugiang ni. Lah. Ado mungko den sudah maleak ni. Ah, kaki den elok, ah. Aso lah den maulang mancuci Honda tadi. Hus! Wush! Pulang ke!